накормленные предомая. Ты нос горит души педалами любима, так и стоит аллергантными родимыми. Храним про запасы, угнетенными зерками воспевалась биты за время. Навела жадиных силами, лась умирать и время. Не давалась, просила точно доверить. Под этим кто-то мне красиво, тем, кто не увидит. Ты больно жестко, красиво, закручивалась уже. Мы намеренами себя как эти пути. Брали, что хотим, брали, что хотим. И скорее я не смог в этом мире один. Наконец благослови сегодня пробудим. Если не ты, кто меня спасет? Улетает ты, не знает воды. Позволь раствориться в объятии опять. Теперь ты слышишь, проникаешь в сознание. Это послушает, слышишь? Все рассыхались, ночь не горят огни. Представь ловить игривой парни. Проведу с тобой ночь. Я пленник Кассандры. Pull up on you like a jet. Triple jack,
ग्राइंडर, वो साली मांगती है फेंडी, पर मैं डेविल तो है प्राडा मेरे माइंड पर। टाइम्स अप तेरा टाइम मेरा नाउ नाउ, कम लगा तेरा साउंड डाउन। कल तक पंचर पड़ा था ये साउंड क्लाउड, आजकल ग्रैम मॉडल्स मांगती है शाउट आउट। डाउट वाउट इनके दिए इन्हें मोड़ के, bow down I'm the king of the whole shit। आऊं जाऊं round town with the dope chick, करते थे याऊं याऊं अब नहीं वो बोलते, करता रहे ground pound बजते हैं चौक पे। दम लगा ounce ounce तभी तो भी toxic, baby तेरी toxic, hick with the hickey, ये blast fantastic, एक सस्ते की situation तो ये खबरी है, बकचो छाप रियल बात दबरी है, it's a joke to them hip hop है, फेम हीरा पर वो बहुत बड़ी लकड़ी है, निभाया जो फर्ज हमने वो तेरा हक नहीं है, फैंस को यकीन हमें भी कोई शक नहीं है, प्यार गैसोलीन